Hai. Nama berita semua? Jadi diatu aku benung ba uhh Nanga Singat, rumah panjai Nanga Singat, Sibu. Tuai rumah Francis Kiai. Iya nya menua bini aku atau pemandangan tu ditu. Tu penai tu nya. Enti kita meda enda salah baka menua Pasin nya. Baka menua Kadok. Au siti ku enda ingat. Ba tu Singat neh, menanga Singat. Nyadi ba seberai nyin simpang Kadok ke pulai nyin simpang Pasin. Tapi nentu peda laban jauh. Lurus ke din mansa mansa dunya daro ngagai sawai aaa kin ke menua kadok udah nya ke pasin kin. Jadi diatu kitai sama review rumah panjai aku ga rumah panjai nengah singa tu ngambi kita peda kurang lebih tu nya. Jematan iya sama. Gede dia naik. Ha? Ngambil busut tuai. Eh ke ka gagak ke pengunsut nya. Ha, mayuh udah dia. Mayuh ku udah kai tu. Oh, nyamai nak meli pengunsut ka mandai. Ha, tu wap kami. Enda jauh wap iya baka menua Pasin. Uh, wap ke endur selalu kadok ngaga video. Oh, main ke? Ha. Sejuk oh, sudah hujan. Iya, ini sejuk. Ha. Tadi dia belum hujan panas oh. Iya. Oh, tadi tidak ikut sana kan? Tidak. Oh, itulah saya tidak nampak. Tidur saya. Tidur. Iya. Sana lain tidak kuat. Ini memang kuat. Ah, ini. Lagi Bila la balik? 29. Oh, masih lama. Oh, lagi seminggu lebih lah. Yalah. Saya buat live itu YouTube. Oh iya. Ti kita meda tu tadai nangis ingat nak. Ha. Jadi ba sebahai nyin. Ha, nyin simpang pasin. Selalu no kadok pulai. Tapi enda ulih laban iya nyu betikau kin deh nyu baka ke besambung kampung nya peda kita hari tu. Sama-sama kitai nama kai ngaga live tau ngaga video aaa tu wap kami ditu nyadi ba ujung nya benung ngaga ke jalai kan dia kalau menua ditu empai datai jalai au mupuk ngaga ne kai enti iya datai taun tu sigi empai iya asai ku 21 udah ne. Ni kuya meh. Ngai nyadi ngahap ke nya. Au. Au ulih parking tanyu kitai ulih rerek. Okey jadi kereta tarik parking ba nama nama nya parking ba tengah laman. Au nama tu. Au baka melangan penasau lama agi dunya udah datai jalai. Au kilai kin. Nama tu benung ngadu ke jalai meh sida nyadi anak. Au. Au. Nadai jauh agi. Nyambung ke gaga sida. Hmm. Nemu sida ngelama nyaga utai. Nya tu. Oh. Mega ku. Ya. Enda di ke peda kitai jai. Maya kitai ke benung mansang kitau. Saya ku meda batau nya din. Datai din nya. Tau. Oh. Oh. Ke nama bukit rumah aku. Ah, enda jauh ahi lengan. Oh. Ah, dia batau peda ko jalai. Nama nya jalai kitai nya nengah nyin ila. Ah. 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 Ya. Tadi kamu kawan tiga orang tu? Ya. Sebab dia punya air turun ba tadi. Sampai dia dekat sana itu air turun, jadi itu sampan lah dia tidak mau dia itu sampan dia tidak dapat jalan dia dekat tanah. Ya. Ah. Oh, su nganu apa tu? Ah, jadi kita Kandas. ah air ya. Lepas tu dia macam mana? Kena tunggu 3 jam ke 4 jam. Tunggu itu air pasang balik. Ya. Ah. Baru kita orang dapat masuk dalam. Lama. Eh, Datuk pun ikut tadi. Pedih amat kita tadi nak kai. Asai ku bahu ya aku. Ya, asai tau. Tunggu air pasang. Ya, tunggu air pasang dulu baru kita dapat masuk sana. Au. Nya meh. Au. Lama mak kita tadi. Au. Tang enti nuhun pukul 3 pagi tadi. Nyo. Nyu nadai orang kin maya nyo. Agi tinu ka. Space nama nyin? Daro. Nyin Express Daro. Au. Tadi pukul 2.30 tadi Express Pasin kita tadi ngambi ya ngambi ibu pulai Pasin. Ha, ya hari singa terus Pasin kin. Okey, jadi aku diatu ka pulai ke rumah lalu kita review rumah panjai. Ti line kuat. Ha? Daro, jauh amat daro. Pupuk lah kek. Ha. Ha, tok jembatan kin. Tang enti tu terputus lagi. Enti ya line nadai kuat lah. Tang enti ba kadok din. Iya bisi line, uh, iya nadai line. Mimit pun nadai line. Sema bisi pun kadang-kadang. Jadi ditu enti kami ke ngiga line ba wap. Ba wap ditu iya ulih 4G. Tang enti udah datai ba rumah panjai din. Um, nadai ah. Enda nentu berapa iya. Nyadi lalu kira ke nangka tu aku madah ke kita engka aku datai di ngagai line putus nyadi asai ku nangka tu lah kitai be ngambih ke video tu. Nyuna mu bejaku lama enda bejaku. Bye.